lebih separuh daripada peserta MM2H sejak beberapa bulan kebelakangan ini merupakan rakyat Cina selain Taiwan dan Hong Kong. Sebilangan besar warga Cina terus menetap di Malaysia melalui kemudahan visa jangka panjang kerajaan, membangkitkan persoalan mengenai kebanjiran etnik Cina yang bukan warga negara di samping kebimbangan mengenai kesan terhadap hubungan kaum dan implikasi kepada politik negara. Akhbar Singapura The Straits Times memetik angka rasmi kerajaan Malaysia, berkata seramai 26,162 rakyat Cina dari tanah besar telah menetap di Malaysia selepas menerima visa jangka panjang di bawah program Malaysia Rumah Keduaku MM2H. Laporan itu berkata setakat Disember 2024, 45% daripada 57,686 peserta MM2H adalah rakyat Cina. Kebanyakannya menetap untuk tujuan persaraan, pendidikan dan pelaburan. Malah warga Cina kini membentuk bahagian terbesar pemohon MM2H berbanding negara lain. Dalam tempoh 4 bulan antara September tahun lepas dan Januari 2025, 53% daripada sejumlah 2,195 pemohon MM2H adalah dari Cina, diikuti warga Taiwan 8% dan Hong Kong 6%. Mereka membawa masuk sejumlah 675 juta ringgit yang disimpan dalam akaun simpanan tetap di bank tempatan, serta membeli hartanah bernilai 681 juta ringgit dalam tempoh tersebut. Menurut The Straits Times, ramai warga Cina tertarik ke Malaysia kerana harga rumah yang lebih murah di samping untuk mencari kebebasan jauh daripada tekanan hidup seharian di negara asal mereka. Perkembangan itu di tengah-tengah rasa kurang senang terhadap kempen agresif pentadbiran semasa untuk menarik berjuta-juta pelancong Cina dengan menawarkan pengecualian visa 30 hari kepada pengunjung dari tanah besar sehingga akhir 2026. Malaysia merupakan antara negara yang menerima paling ramai pelancong Cina. Tahun lepas, akhbar The Financial Times melaporkan tren kebanjiran warga Cina ke Malaysia dan menganggarkan bilangan mereka yang menetap di negara ini meningkat 2 kali ganda dalam tempoh 3 tahun sebelumnya, daripada 82,000 pada 2022 kepada 150,000 hingga 200,000. MM2H yang menggalakkan warga asing membawa masuk dana simpanan mereka ke negara ini sebagai syarat mendapatkan visa jangka panjang, dipenuhi dengan kontroversi selepas pentadbiran Anwar Ibrahim meletakkan skim tersebut di bawah Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan yang diterajui Tiong King Sing, menteri yang dikritik kerana tumpuannya yang bukan sahaja untuk menarik warga Cina tetapi juga mempromosikan Cina. Di bawah MM2H, rakyat asing membawa bersama deposit tetap sebanyak 5 juta ringgit, di mana mereka boleh tinggal sehingga 20 tahun termasuk diberikan permit kerja. Pakar bagaimanapun berpandangan penghijrahan beramai-ramai warga Cina ke Malaysia membawa cabaran tersendiri, termasuk implikasi pada sektor hartanah dan pemilikan rumah, di mana pemaju lebih berminat membina hartanah mewah berbanding rumah mampu milik yang dicari rakyat tempatan, di samping perubahan demografi dan kesan domino lain. Pengkritik turut mengingatkan Putrajaya supaya mengambil iktibar daripada negara jiran, khususnya Singapura, Thailand dan Vietnam, yang bergelut dengan kebanjiran pendatang Cina dan isu penyerapan budaya yang datang bersamanya. Antara yang lantang mempersoalkan dasar kerajaan menarik rakyat Cina ialah bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad yang tahun lalu melahirkan kebimbangan terhadap peningkatan mendadak bilangan warga Cina yang menetap di Malaysia. Beliau berkata pendatang dari tanah besar Cina lebih sukar dikesan oleh pihak berkuasa disebabkan kehadiran kaum Cina warga negara Malaysia menjadikan mereka mudah hilang. Katanya ini berbeza dengan penghijrahan bangsa lain yang lebih mudah dikenal pasti di kalangan masyarakat Malaysia. Itulah yang menyebabkan jumlah mereka banyak kerana kita tidak boleh kenal pasti warga negara asal dengan orang pendatang, katanya dalam wawancara bersama Malaysia Now tahun lepas. Walaupun Malaysia tidak menerbitkan statistik rasmi mengenai penghijrahan baru, The Financial Times menganggarkan bilangan warga Cina yang menetap di negara ini telah meningkat daripada sekitar 82,000 pada 2022 kepada 200,000 pada tahun lepas, bersandarkan statistik kerajaan dan sumber lain.
Cina kini menghadapi krisis besar. Jutaan sarjana muda menganggur, pasar kerja semakin suram. Ironisnya, banyak dari mereka justru berbondong-bondong ke luar negeri, termasuk ke Malaysia. Bahkan ada yang masuk secara ilegal. Apakah ini tanda bahaya bagi ekonomi Malaysia? Mari kita bahas. Jangan lupa ikuti narasi berikutnya. Tahun 2025, jumlah lulusan universitas di Cina mencapai 12,22 juta, naik drastis dari 9 juta pada tahun 2021. Tapi, apakah mereka mendapatkan pekerjaan? Jawabannya adalah tidak. Lalu kenapa? Berikut ini alasannya. Banyak perusahaan hanya mau merekrut pekerja berpengalaman. Kemudian perusahaan enggan melatih lulusan baru karena dianggap tidak efisien, serta gaji rendah dan syarat kerja makin sulit. Sebagai contoh, ada lulusan yaitu bernama Hudi. Dia adalah lulusan desain, melakukan hal yang tidak sewajarnya yaitu pesimis melihat peluang kerja yang makin suram. Ada juga Li Mengqi, sarjana teknik kimia. Sudah 8 bulan menganggur. Dan yang terakhir, Shen Yuyan. Sebagai lulusan vokasi, akhirnya harus kerja sortir paket di agen kurir. Pendidikan tinggi tidak lagi menjamin masa kerja atau masa depan yang cerah. Tapi bagaimana nasib mereka selanjutnya? Kini muncul istilah baru di Cina, yaitu anak ekor busuk dan tangping. Anak ekor busuk maksudnya adalah sarjana yang terpaksa menerima pekerjaan di bawah standar dan bergantung pada orang tua. Sementara tangping yaitu fenomena di mana anak muda memilih untuk menyerah dari persaingan kerja yang tidak adil. Bahkan menurut Profesor Ellie Friedman dari Cornell University, anak muda Cina saat ini tidak mau bekerja di sektor informal atau memulai usaha kecil-kecilan seperti generasi sebelumnya. Mereka merasa pekerjaan itu tidak layak untuk lulusan universitas. Karena sulitnya mencari kerja, banyak lulusan muda Cina mencari peluang di luar negeri, termasuk ke Malaysia. Tapi ada yang masuk secara legal dan ada juga yang masuk secara ilegal. Bahkan baru-baru ini terdapat beberapa kasus yang terjadi, yaitu diantaranya pekerja Cina masuk secara ilegal ke Malaysia untuk bekerja di restoran dan di konstruksi. Ada laporan juga tentang jaringan penyelundupan tenaga kerja ilegal dari Cina ke Malaysia. Bahkan, razia imigrasi di Kuala Lumpur baru-baru ini menangkap puluhan pekerja Cina tanpa dokumen resmi. Pertanyaannya adalah, apakah Malaysia siap menghadapi gelombang pekerja dari Cina ini? Jika tren ini terus berlanjut, Malaysia akan menghadapi beberapa skenario. Yang pertama, semakin banyak pekerja Cina masuk ke Malaysia. Yang kedua, persaingan kerja semakin ketat, terutama di sektor informal. Dan yang ketiga, warga Malaysia mungkin terdesak oleh tenaga kerja asing yang mau dibayar lebih murah. Pemerintah Malaysia harus tegas dalam menghadapi dan memastikan kesempatan kerja bagi rakyatnya sendiri. Jika tidak, Malaysia bisa mengalami dampak besar dalam 5-10 tahun ke depan. Bagaimana menurut teman-teman? Apakah Malaysia siap menghadapi gelombang pekerja Cina ini? Atau justru ini akan menjadi ancaman bagi ekonomi mereka? Silakan komen di bawah. Daripada cukup dulu, kita ketemu di video berikutnya.